tervist, kas perekond põim? Jaa, meie oleme... Väga hea, teid me otsimegi. Kõik on kodus või? Kõik on siin. Väga hea, teil on aega 15 minutit. 15 minutit? Milleks? Siis me küüditame teid. Täna on suur küüditamine. Vabandust, mis asi? Küüditamine! Hakka asju pakkima, aga meil ei ole aega sinna hommikuni passida. Jaa, aga mis asi see küüditamine on? Küüditamine on... Küüditamine, kurat võtaks! Mitte midagi ei saa aru. Sina saad või? Esimest korda kuul. Tähendab, me viime teid reisile. Siberisse, pikaks ajaks. See on valitsus otsus. Aga mis see maksab? Midagi see ei maksa teile. Kuuled, kuulsid? Lõpuks ometi. Me oleme seda nii kaua oodanud. Kuulsite, lapsed, me läheme reisile. Lõpuks ometi helle! Arno, hakka pakki! Oot, kuhu helistab? Lapsed, minge ka, võtke riide! Ei, las olla siin! Maie, sa ei kujuta seda ette. Maie, meid küüditatakse! Ei, mitte see soov, see on liiga pala, võta midagi seal! Me teada, kohe praegu mined ka! Kui pikaks? No, päris pikaks. Kuule, sa ei kujuta ette kuhu? Siberisse! Tasuta! Jumal küll, aga võtke siis keedu vorsti, meil on ees. Ärge mida ädelega, võt vähemalt, pange siia, võta sina ka, jumal küll. Ma ei tea, kas see on nüüd sobilik, aga teate, mina tahaks kohe sellisel puhul, väike... Palju õnne siis. Aitäh! Palju õnne!